Mangingitlog na. Ayan na. Mangingitlog na si Authentic Line, Kanawayan Line. Kanawayan RCN. Ayan na. Ayun na, be. Be, ayun na, oh. Ayun na, dali. Masaksihan mo, be, oh. Oh, pakalawit na yung puti, oh. Oh. Nahiya pa, nakatalikod, eh. Nahiya siya. Oh. Ayun, lalaki. Mahaba. Habaan. Legit, isa lang. Okay na, outlet na. Ano yun? Layo mo? Isa pa ata. Wala, isa-isa lang yan. Araw-araw isa. Ayos na.